Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nur Sulastri Escape dari Komite PPI Rumah Sakit Bagian Jambi. Pada kesempatan ini, saya akan memberikan informasi mengenai etika batuk dan bersin. Saat Anda batuk atau bersin, gunakan sapu tangan atau tisu untuk menutupi hidung dan mulut Anda. Setelah itu, buanglah tisu pada tempat sampah. Jika Anda tidak ada sapu tangan atau tisu, Anda dapat menggunakan tangan atas bagian dalam. Setelah itu, cuci tangan menggunakan sabun dan air yang mengalir atau menggunakan hand rub. Anda juga dapat menggunakan masker saat batuk atau bersin. Perhatikan cara pemakaian masker yang benar. Arahkan kawat masker pada bagian atas atau melewati bagian tulang hidung Anda. Kaitkan masker pada kedua telinga Anda. Kemudian, tekan kawat melewati bagian atas hidung Anda. Sekian informasi mengenai etika batuk dan bersin yang benar. Mari kita terapkan etika batuk dan bersin yang benar untuk mencegah penyebaran penyakit yang ditularkan melalui droplet. Semoga bermanfaat, salam sehat, sampai jumpa di video edukasi berikutnya.